Premie zafer ki nou tou kone, se inondasion. Li montre linkonpetans sa gouvernman la, pena limit, pena limit. E nou koz sa parski nou gagn griye. Pravind Jugnauth al vizit bann plas kot swadizan drenn travay. Me si bien ki li pa kone, savedir li koupe ek realite. Li koupe ek realite, vremem li krwar ena enn feel good factor dan Moris, hein. Mo krwar vremem li krwar sa. Ou kone parfwa telman koz bann zafer, ki ou al krwar bann zafer la ou mem. E se extraordiner, get la, mo sagrin. Mo ti negosie ek Zapone pou gagn sa radar la. 537 milion. E kifer Zapone donn sa kado? Kan Zapone ti ena bel relasion koumsa ek Moris, se parski mo ti fer sanz enn vot dan Nasion Zini, ki ti, mo lir sa dan Newsweek, mwa. Lakore di Nor ti pe vinn kokin bann madam dan Zapon pou fer zot travay kom esklav dan Kore. Li ti pe met enn mosion toultan Nasion Zini ki pa pase. Kifer pa pase? Parski Afrika vot blok. Be mo'nn trouv sa inzis, mo'nn desid pou sanz sa. Ou kapav dimann sa Arvin Boolell, li ti pe dir mwa bann la pou ankoler, mo dir, nou gete, nou bizin get zistis. Li pa korek ki fer enn zafer koumsa. E letan nou sanz sa vot la, vot Zapon pase par enn vot, al gete. Be lerla, mo ti al konferans Zapon, Lafrik. Premie minis alepok, malerezman, li'nn asasine. Li swazir sink sef deta, premie minis pou li zwenn. Parski ena tro boukou. E ena preske 58, sa mo krwar ti ena sa zour la. E parmi, swazir Moris. Nou mem nou trouv sa drol. Li donn Moris parmi la sink li'nn swazir. E kan mo asize, li dir mwa, bann staff tou, hein, sekreter kabine, tou dimoun ti la, li dir mwa, "Misie, ou sirpri kifer mo'nn swazir ou, mo pou dir ou, mo anvi remersie ou pou kouraz ki ou ena, ou finn al vot san ki li fer lobi ar mwa, hein, pa'nn dimann mwa li." Mwa, se enn kestion de zistis. Lerla li dimann mwa, be, ki ou ti kontan Zapon fer? La mo dir, mo ena enn problem inondasion, et cetera. Mo tann dir ou ena enn radar, so, li dir mwa, wi, ok, it's done. E donn nou sa kado, 537 milion, ha. Se par mo kontak personel. Be dan sa program la, ti ena ki li pou vinn bizin train bann dimoun pou servi sa. Mo pa kone ki'nn arive, sipa zot pa'nn pran training, mo pa kapav dir ou ki'nn arive. Mo pa kone. Me se kler ki zot pa konn servi li. Sinon pa ti pou ariv seki'nn arive. Donk sa montre zot inkonpetans depas limit. Mo nepli kone ki manier pou dekrir zot. Nou bizin dir, hein, nou touletrwa dakor ki nou bizin remersie lapolis, SMF, ponpie, tou bann servis dirzans dayer, ki'nn travay, ki'nn pran bann risk, ki'nn travay. Mo pe tann dir, parski zot pa gagn okenn ti konpansasion pou sa, hein, seki mo pe tann dir. Ti bizin donn zot, mwa, si mo ti premie, mo ti pou donn zot la. Me regretab. E apre, mo krwar, samem nou koz, nou fer sa letour, sa trwa zafer la. Main thing, hein, ti ena ankor de trwa ti zafer. Ti ena enn problem ek meteo, ler mo ti premie minis. E mo ti fer enn reynion. Dabor, mo ti nom enn soz, enn fact-finding committee. E mo ti met Ziz Domah an sarz. Mwa, kan fact-finding committee inn fer so rapor, mo pa'nn gard sa sekre. Ena bann kritik ladan pou nou osi. Mo pa'nn gard sa sekre. Mo'nn pibliye li, li piblik sa. Tou bann kritik ki inn fer dan sa, tou bann, zot gete osi, hein, ki kan bann zafer kapav fer diferaman, et cetera. E nou'nn travay lor la. E mo bizin dir ou, sa dimoun ki fa, mo gagn linpresion dimoun pa kone, mo ti fer enn reynion, mo rapel, dan PMO, ek lapolis, SMF, ponpie, ti ena bann PS, mo krwar ti ena ponpie, hein, PS, et cetera, ti la. E bann dimoun meteo. Me, ler mo poz kestion, direkter meteo la pa konn nanye. Li pa kapav reponn enn mo bann kestion, be ki mo'nn fer? Parski zot kone ki mo'nn fer? Mo'nn met li deor toutswit. Mo'nn ranplas li. Li pa kone. Be malsans, li'nn pran enn travay ki li pa konn fer. Be zordi pa pou ena sanksion la. Nanye pa pou ena la. Tou pou al kom, pena feel good factor dan Moris, me tou pou al bien.